Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xws li kuv yuav los qhia txog tus tshuaj ntawm no rau nej na. Tus tshuaj ntawm no nws muaj tsib pwj no yom. Kuv los qhia txog tus tshuaj ntawm no rau nej hais tias nws kho tau dab tsi no na. Tus tshuaj ntawm no nws yog ib tus tshuaj nws kho tau cov tib neeg uas mob paj doos qhaub yom, mob paj doos qhaub los yog lawv hu hais tias nws mob ya tes ya taw, thiab nws mob cov leeg uas raws yus tej tes taw no na yom, los yog hais tias mob taw vwm no na. Ua ntej no kuv yuav los hais txog hais tias tus mob uas paj doos qhaub no vim li cas tej tib neeg nws thiaj li muaj tus mob no tshwm sim los rau peb lub cev yom. Tus mob paj doos qhaub no nws tshwm sim qhov twg los no na, kuv yuav los hais qhov ntawm no rau peb yom. Tus mob paj doos qhaub ntawm no nws kawj los ntawm uas peb tib neeg yus haus dej haus cawv yom, yus haus dej haus cawv haus npias tej no, los yog hais tias yus noj daws daws thiab yus noj ntsim ntsim na yom, thiab yus qhaj ib yam li hais tias yus tsis nyiam mus exercise tej no na, ces nws thiaj li ua rau uas yus muaj tus mob no tshwm sim los thaum uas nws pib mob rau yus tej leeg ces nws yuav pib o, pib nrug yus tej tes taw tuaj ces yuav mob mus rau yus tej yam pob txha, yam tes yam taw. Thaum nws mob li no ces yus noj tshuaj ntau ntau mus rau yom, yus noj tshuaj luam tau ho mov ntau ntau mus rau ces yuav ua rau uas nws tsis kho kom yus tus mob no zoo tu qab os, nws tsuas yog tias nws npas nthaus kom yus nyob tau tej ntu xwb na yom, ces nws tsis zoo tu qab. Thaum koj noj cov tshuaj no ntau ntau mus yuav ua rau uas yus lub raum tuag, yuav ua rau yus lub raum tuag yom. Yuav ua rau yus lub raum tuag, yus lub raum tsis muaj zog no, ces yuav tau mus lim ntshav thiab tsis tag li ntawd los thaum uas yus noj cov tshuaj luam no ntau ntau mus ces yuav ua rau uas yus lub raum ntawd nws muaj cov kaus yus lim ntau ntau na yom, ces thiaj li ua rau uas nws nkag mus rau hauv yus cov pob txha na, nkag mus rau yus cov pob txha thiab nws thiaj li nkag mus rau yus cov leeg. Ces nws thiaj li ua rau yus dhau mus ua ib tug neeg uas nws mob tes taw vwm yom, los yog lawv hu tias mob paj doos qhaub li ntawd na yom, ces mob ntawm tej yam tes yam taw ntawd na. Ces yog tias nej noj tshuaj luam tshuaj hoo maum tej no nws tsis xav maj kho kom uas nej zoo tu qab tau yom, nws tsuas npas nthaus kom nej nyob tau xwb. Tab sis mas yog hais tias nej noj peb cov tshuaj xws li ti ntawm no nws yog xuv no kiag na, nws muaj uas tsib fwj li no yom. Noj xuv ntawm no nws yuav ua rau nej zoo tu qab tau na. Peb cov tshuaj no peb yeej kho uas cov tib neeg lawv mob es lawv mus tsis tau kev, mob txog 17 lub xyoo tej no lawv yeej zoo tu qab tas li lawm na. Yog tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg xav tau cov tshuaj ntawm no na, nej txhob ua siab deb yom, nej hu xov tooj los rau kuv na, nej hu xov tooj los nug kuv tau yom. Kuv muaj cov tshuaj ntawm no muag rau nej thiab nws yeej kho zoo coob coob tus neeg los lawm os. Yog hais tias leej twg nyob ze rau hauv Vias no es nej ho xav ntsib xav pom kiag cov tib neeg lawv noj zoo lawm los nej kuj muaj peev xwm hu kuv, nej tuaj ntsib nrog rau cov neeg ntawd tau yom. Ces kuv los hais li no qhia rau nej xwb yom, ces yog hais tias leej twg xav paub ntau tshaj ntawm no thiab ho xav tau cov tshuaj no los nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj tau na. Kuv tus xov tooj yog uas 02055824731 yom, 02055824731.